Deev hluas nkauj, hluas nkauj muaj me nyuam txaus ntshai tshaj plaws. Zaj no tshwm sim los thaum xyoo 2003 2004 ntawd, nyob rau ntawm lub teb chaws Nplog no. Nws yog ib qho txaus ntshai tshaj plaws, vim hais tias tus hluas nkauj ntawd yeej yog ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj thiab txiv neej txhua txhua tus yeej nyiam nyiam tas zog. Yog li ntawd tus twg los tus tab mus tham, cov hluas cov laus los yeej tham tag nrho vim tias nws yeej zoo nkauj thiab pab hauj lwm tshaj plaws. Yog ntawd tus tij laug no thiaj mus tham tus hluas nkauj no. Thaum nws mus tham mas tus hluas nkauj kuj hais lus zoo zoo thiab nyiam nyiam tshaj plaws li. Tiam sis lub sij hawm no nws yog ib lub sij hawm thaum caij ntuj los los nag tas zog li. Yog ntawd nws mus nrog nyob lub sij hawm ntawd nruab hnub, ces nws tseem muab qawm lais rau ntawm xub ntiag, pw nthi rau ntawm txaj qhua ces nws muab ua ib teg. Ua ib teg tag ces nws txawm los tsev lawm. Nyob tsis ntev tom qab tau li ob lub hlis ntau, tus hluas nkauj ntawd tsis paub tias yog leej twg tus me nyuam li na. Txhua txhua tus yeej tau ua tag nrho tsis paub tias yog leej twg tus li. Tiam sis tus hluas nkauj npaj siab ntsoov txhom nws xwb lauj, nws ntshai ntshai tas zog li. Tiam sis qhov tseeb tiag hluas nkauj twb tsis txhom nws, txhom lwm tus, tus uas zoo nraug tshaj ntawd thiab. Ces nws mas ntshai ntshai los txog tsev noj mov tsis qab, pw tsis tsaug zog li. Nyob nyob muaj ib hnub tus txiv hlob tuaj hais yaum nws mus no xov laj kab, vim tias lawv tso nyuj ua ke ces tuaj mus yaum xov laj kab xwb. Tiam sis tab tom tuaj txog ntua ces hais rau nws hais tias, me nyuam, los tom no kuv hais koj soj. Ces yawg ces yeej tsis qab ntsia txoj kev mus li, ntsia pog nram tej mus mus ze zog. Ces tias muaj dab tsi os txiv hlob? Hnub no koj npaj na, npaj es peb mus xov laj kab. Tiam sis yawg ib ce ces tsheej rau ntawd. Ces tus txiv hlob thiaj nug tias yog vim li cas koj thiaj tsheej tag npaum li, mob los yog ua cas no? Tsis ua cas, ib me chim mus xov laj kab mas yawg mas rau siab tiag tiag, tej tug ntoo loj npaum cas los yawg xav maj kwv pov rhawv rhees rau ntawd xwb ntag. Tus txiv hlob tias tej zaum xoom xaim tias koj no mus txhom plaub ib yam dab tsi los lawm ntag lauj yom. Ces ib pliag tus txiv hlob tseem muab yawg khuj hais tias, puas yog koj tus hluas nkauj muaj me nyuam thiab no thiab mas yawg ntsej muag puas tag, yawg noj mov tsis qab tau tas su lwm thiab ntag. Tiam sis tus txiv hlob tias, puas yog koj hluas nkauj muaj me nyuam no no, yawg mas ib ce tsheej tsheej rau ntawd tsis noj mov li ntag, tso pluas dias thiab ntag. Lub sij hawm no yawg hais, noj mov los tsis qab, pw los tsis tsaug zog li, mloog ntsoov seb puas hnov leej twg tham qhov twg tuaj thiab hais rau niam rau txiv li cas, tsam ib pliag xa xov ti nkaus yus ces zaum no tau poj niam tsis rau siab xav. Tsam yog tus me nyuam tsis yog yus tus thiab lauj, ces nyob nyuaj nyuaj thiab, xyov yuav ua cas li. Lawv txom txom laj kab ib hnub tsaus ntuj yawg los tsev. Pab li yog tus muj ho mus ua si nram lub zos ntawd los, nram tus hluas nkauj yawg mus deev teg ntawd los, ces lawv txawm faj tau ib qho khoom los rau yawg niam lauj. Ces los txog ces yawg niam tsis nyob, yawg niam mus nram teb ces muab rau yawg. Ces yawg ntawd txawm dag yawg hais tias, yog lauj, koj hluas nkauj muaj me nyuam koj saib mus coj na. Yawg mas haj yam ntshai thiab lauj. Hmo ntawd ces yawg yeej noj tsis qab pw tsis tsaug li hmo ntawd na. Yawg txhiaj no txawm dag tias, hais rau koj tus txiv hlob lawm lauj, nag hmo twb tuaj hais rau lawm ntag no. Ces yawg mas haj yam ntshai, yawg mas ib ce ntaug tag, tsis muaj ib lub zog txog li. Ntuj, txoj kev deev hluas nkauj muaj me nyuam ces zoo no tiag. Cov yawg nej puas zoo li no thiab? Txhua txhua tus yog deev es lawv tso xov tuaj ces muaj me nyuam lawm, tso xov tuaj ces yeej noj tsis qab pw tsis tsaug zog li ntag na. Tiam sis tsis txhob ntshai thiab os, muaj lawm los ua siab yuav xwb. Nws muaj hluas nraug coob hluas nraug ntau, tej zaum yuav tsis yog yus, yuav tsum yog lwm tus xwb. Yus cov neeg txom nyem tsis zoo nraug no tej zaum lawv tsis tshua xav yuav, tsis tshua xav kam tham thiab, lawv tsuas lam cia yus deev teg puav xwb vim tias lawv xav ntsib ntau tus ntau rab na yom. Ces yawg xib hwb ntawd tham tham peb los tag muab pob khoom ntawd rau yawg cia, koj niam los yuav muab rau koj niam na no rau yawg thiab. Yawg lam txais pob khoom tseg mas yawg mloog ntsoov tsam ib pliag lawv tuaj hais yawg nkaus xwb. Yawg mloog mloog tau ib lub hlis, ho ntsiag to tsis hnov leej twg tuaj hais li cas li thiab. Ces yawg thiaj li ua txuj mus tham hluas nkauj nram lawv lub zos, txawm tsis muaj hluas nkauj los mus kom ze tsawv saib puas hnov nws zej zog qaum pes tham hais tias nws txhom hluas nraug los nws yuav txiv qhov twg lawm ntag. Tiam sis nws txoj hmoo zoo ces nws ho txhom kiag tau ib tug hluas nraug, hluas nraug zoo nraug loj siab ntsuas muaj nyiaj ntag, nyob rau sab qaum teb ntag. Tus hluas nraug ntawd coj kiag lawm ntag, yawg mus txog nrad yawg tias, kuv tus me hluas nkauj ne yuav txiv lawm lauj no ces yawg ces zoo siab ntau siab pij poob thiab tsheej pheej tsheej pheej tsheej pheej los txog ntua tsev lawm ntag. Yawg los mas zoo siab tsaug zog tshaj plaws li lub neej no. Yawg rau siab ntso rov qab tuaj mus kawm ntawv na, lub sij hawm ntawd yawg tseem kawm mos xoom xwb lauj lub sij hawm ntawd na. Ces yawg rau rau siab kawm lawm, lub sij hawm no yawg rau rau siab kawm ces tag nrho mos rau lauj, tag nrho mos rau ces yawg mus kawm ntawv rau Vias Cas na. Yawg hais, ua cas rov qab mus ntsib ib tug hluas nkauj nyob nrad zoo nkaus li qub thiab. Luag hais tias lub sij hawm ntawd ces coob coob tus deev vim tias ib tug ntxhais kawm thiab ntag, koj los deev kuv los deev li thiab ntag. Zaum no ces yus tuag xwb xwb ntag, yawg tau mus deev ob zaug peb zaug thiab ntag. Vim tias yawg yeej tsis yog pab phej neeg es tsis tias tsis zoo nraug, yeej zoo zoo nraug tsawv thiab ntag. Tus hluas nkauj ntawd ces niaj hnub niaj hnub tuaj nrog yawg nyob kawm ntawv los txog ces tuaj nrog yawg nyob paj cas ces yawg ntshai los npaj no li cas los yuav xwb ntag. Tab sis qhov tseeb mas tsis yog lawm, hluas nkauj lam hem yawg xwb. Hluas nkauj tham tau ib tug txiv hluas nraug Hmoob Meskas ntawd, tus txiv hluas nraug Hmoob Meskas ntawd muaj nyiaj ib hlis xa 300 200 300 nws siv tas li them khaj hoob thiab xa nyiaj rau siv tas li ntag, tiam sis pog muaj me nyuam pog tsis ntshai li ntag, yuav xwb ntag. Pog dag kiag pog tus txiv Hmoob Meskas hais tias, lub hli no kuv yuav mus tsev na, es koj puas xa ib qho nyiaj rau kuv, kuv yuav mus yuav khoom me ntsis rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob puag pem zos no ntag lauj. Hluas nraug Hmoob Meskas xa kiag tau 1000 dollar rau pog na, pog ya ncaj nraim mus kaus kiag me nyuam tim khe niv xwb ntag. Pog ntse na pog no. Ces kaus tag nrho los txog ces pog sab sab pog los txog ntua pog hais rau thaub hais tias, kuv muaj me nyuam lawm ces kuv sab npaum no koj mus nrhiav zaub ub no kuv noj na, kuv muaj nyiaj tab sis koj mus yuav ntag. Yawg mas ruam tsis ruam, muab kiag tau 300 dollar rau yawg kom yawg mus yuav zaub rau pog noj, pog mas sawv tsis tau mus kawm ntawv tsis tau li thiab ntag. Yawg mas ruam tiag tiag, nqa nyiaj mus ces yuav tsawg phav tsawg phav, yawg txog ces tseem li cas tseem muab rov qab tag nrho rau ntag. Thaum ntawd ces tsis tuaj tom thaub lawm, nyob tom pog huam phav ntawd ntag, pog xauj huam thiaum nyob, pog tib leeg xwb. Thaub mus npog li ib kas rau pog tas ces ob peb hnub tom qab pog muaj zog pog mus kawm tau ntawv ces pog mam qhia rau thaub hais tias, thaub, kuv tus me nyuam twb poob ntev lawm os, koj tsis paub xwb kuv twb muab tso tseg ntev lawm. Thaub zoo siab hlo ntag, thaub rov qab rau ntua heev npaum qub ua heev npaum qub ntag. Tau tsib rau lub hlis tom qab ntag xyov paub tias muaj tes twg li lawm, tham thaub tib leeg ntag. Npaj no ces yog thaub tus me nyuam xwb ntag npaj no. Tau tsib rau lub hlis ces yog qab xyov muaj tes twg, me nyuam sis peb lub hlis lawm thiab ntag. Hnov nti nti ntag. Hluas nkauj ntawd dag zog niam thiab txiv hais tias, niam thiab txiv na, nej nyob na, ntshe yog lwm xyoo mam los, xeem ntawv tag kuv tsis los ntag. Pog dim lub sij hawm ntawd xeem ntawv tas, me pog kaw qhov rooj, me pog ntaus me nyuam tib si, hais rau cov thaub Hmoob Meskas hais tias tsis muaj nyiaj yuav zaub noj, yuav nyob nram no kom xa nyiaj rau ntag. Thaub Hmoob Meskas xa kiag tus 500 dollar rau ntag. Me pog ncaj nraim mus tim lub hab qub kaus loo tid ntag, npaj no tsis npaj ib lawm, npaj no tsis npaj ib lawm ntag. Thaub ces nyob tim tsev, pog mus pog ib leeg ntag. Lawv kaus tsuag tsuag ib me chim, me pog ntshav los loj li loj tsis tu li ntag, hu rau thaub, thaub tawv tsis mus li ntag. Ib pliag zog xav mus xav los thaub thiaj mus ntag. Thaub mus txog ces pog ntsej muag daj rhuv lawm xwb lauj. Hu xov tooj rau me pog niam thiab txiv nyob pem toj siab ces hais tias mob mob yuav tuag thiab no, ntshai tuag thiab lub sij hawm ntawd ces tsis tau, hais tias khi niv tsis hav xa tim hoo mom thiab ntag. Yawg thiaj muab thauj ncaj nraim pov tim xuv xwm hoo mom lauj, ces nyob tid kho tau ib as thiv ntag. Ces hais rau thaub Hmoob Meskas tias nyob kho mob tim no tsis muaj nyiaj, Hmoob Meskas xa kiag 500 dollar ntxiv thiab ntag, tag nrho 1000. Me pog thiab me pog tus thaub nkawd ces noj qab li qab xwb lauj npaj no tag nrho ib xyoos. Ces zaum no me pog tus txiv Hmoob Mes Kas los no peb caug ces los nrhiav pog yuav ua pog xwb ntag, yuav pog xwb ntag. Zaum no pog tus txiv no tso tsis taus pog, pog tso tsis taus ces npaj no pog dag li. Pog dag li, noj ib lub tsiab peb caug ib lub zos no ces pog mus qhov no ces hais tias kuv nyob ib lub zos tod, nyob tod ces mus ib lub zos tod. Tsis los tsev ntag, kawm ntawv thiab ua si lom zem ntxiag, noj peb caug rau ub rau no ntag. Nyob nyob muaj ib hnub zaum no ntag, xyov tus twg tus me nyuam thiab no pog rov qab muaj tib plab dua ntag. Thaub tsis mus li lauj. Zaum no me pog ua tsis tau li cas ces muaj ib tug hluas nraug nyuam qhuav tham pog tshiab ces pog muab ntxias yuav tus ntawd ntag. Pog hais, tus no paub siab lawm, tsis yuav, yuav yuav tus tshiab. Pog thiaj ntxias kiag tau tus hluas nraug tshiab ntawd ces pog yuav kiag tus ntawd lawm. Ces thaub no rov qab los kiag pem zos no ntag. Tab tom cov me nyuam hluas nkauj phaum ntawd loj tuaj tib co ntsej muag liab pwj ploog ntag, zoo nkauj ntxiag ntag. Tham kiag tau ib tug me nyuam hluas nkauj pem no ntag, nyiam thaub tas tas, niaj hnub khawm thaub tej nyuag ris nyuag tsho coj mus ntxhua khawm tej nyuag tes, niaj hnub hnia thaub ntag. Thaub muab xyuas ob teg tag nrho thaub thiaj li rov qab mus kawm ntawv lawm ntag. Tau ob nyuag hlis tom qab plab loj zuj zus thiab ntag. Thaub khoob khuab nyuaj tas tas li, thaub hais, kuv ces tuag lawm npaj no. Tau poj niam tsis rau siab xav li ntag. Qhov tseeb yog tham tau ib tug hluas nkauj nrog yog kawm ib hoob ntag, ob tug no yeej yog sib yuav xwb xwb tsis yuav tsis tau ntag. Thaub hais rau thaub tus hluas nkauj pem zos tias, kuv yuav tshuaj rau koj noj na, yog koj nyiam thiab hlub kuv tiag ces txhob pub me nyuam, muab tus no ntaus tawm tso. Li cas los hluas nkauj tsis kam na, hais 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 tom qab no hluas nkauj mam kam, me nyuam twb peb hlis ntau lawm. Yawg thiaj li los muab rau niam thiab txiv hais tias nej mus saib no ces muab rau lawv coj mus ntaus. Ntaus tag ces thaum dim na, thaum dim tus no lawm, dim tus poj niam nyob pem zos no ntag. Ces nyob nyob tom qab ces tus nram nrog kawm ntawv tib plab loj loj thiab lauj. Thaub ces ntshai tas zaj tas zog li, npaj no ces yuav thaub tus ntawd yeej yuav xwb ntag. Ua mus ua los ua mus ua los lauj, twb peb hlis los plaub hlis thiab ntag. Ces li cas los thaub tsis dim tus no li, tus no mas yeej yog thaub nyiam thiab ne ces npaj no li cas thaub yeej yuav xwb ntag. Tiam sis yog cov niag neeg tub nkeeg tsawv na, tsis ua noj ua haus, niam txiv tsis nyiam tus nyab no kiag ntag. Thaij duab xa rau saib, niam tais yawm txiv mas nyiam tus vauv ntag, tiam sis niam pog txiv yawm tsis nyiam tus nyab li ntag. Zaum no nyuaj siab dhau, yog muab nrauj tsis yuav los muaj ib plab me nyuam thiab. Ces ob tug thiaj tos loo muab tshem tawm thiab. Nyuaj siab dhau muab tshem tawm kiag thiab. Tes twg los tshem, tes twg los tshem, yog thaub no mas hmoov zoo tiag tiag thiab ho xuav thiab no, thaub no mas ntshe twb muaj tsib rau tus me nyuam lawm ntawd thaub no, tiam sis ntshai tiag tiag li, thaub los txog niaj hnub niam no thaub tsis tham hluas nkauj li lawm. Thaub hais txaus dhau ntshai txaus thiab ua ntau muaj muaj teeb meem thiab hluas nkauj caum yus tsis tso tseg li ntag. Cov yawg no, cov ua tsov tseg ua tsov tseg niaj hnub kev teeb meem no muaj me nyuam tas li no, ib nyuag rau tes lawv tias yog yus tus, ib nyuag rau tes yus tus, qhov tseeb nws yeej muaj nws me nyuam los yeej kuj paub tsis tau thiab. Ntshai tiag tiag cov yawg tham hluas nkauj muaj me nyuam no xwb ces ntshai li ntshai xwb ntag. Sib nej pom ntshai kuv ces ntshai tiag tiag thiab no. Kuv tham koj zam me niam neej neeg ntawm no kuv twb ntshai ntshai thiab. Tsam kuv tham tham tas no cia li lam muaj tej tug nyuag plab loj loj cia tias tej thaum ub yog tej ntawd thiab ntag, ntshai dhau thiab. Lam tham no rau nej sawv daws na. Ua tsaug nej lub sij hawm uas los mloog ib nyuag ncua no thiab lwm zaus peb mam ho sib cog mloog dua lwm txoj. Ua tsaug ntau yom.